as you are like that, come join us. We'll move together. Chipani cha MCB jadi amena kufuna alliance atakubwera ne museka cyane ndukuza musekaso auri anatuluka anthu kaya kufuna kubweraso atakubwera kuzakhala nawo kuzapanga alliance chifukwa kusogolo kuno 50 plus one each ndimene khanga limene kuopya ndeno kwa onse amene akuganiza kuti ife tifuna tijoine MCB akuti mutha kukajoina palibe vuto lilonse koma condition ndiona kuti kumene koko mtsogoleri aka Dr. Lazarus Chakwera ati tochibayala ooneka uja amene uja adono ngati thandizo lake nchichewandikancho komano mtsogoleri kutonseko president kutonseko ndi Chakwera, right? Point yambira ndimene. Number 2, ma policies ngoje zomwe zikaendera za MCB kumene koko nde kwamene mukufuna kusonkherana kupita ku MCB kupanga alliance palibe vuto lilonse kumene kontho akuti the door is open koma lotseguka zizi ayankhula ndi mneneri wa chipanechi amene wangosankhidwa kumene my Jess Kabwira. Thank you so much, guys. Malawi Cameras. Open to anyone who is going to accept that our torchbearer is Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Number 2, who is working for the manifesto that we are. And our manifesto is very simple. We are committed to ending poverty, to making sure that Malawi 2063 is attained. So if there is a party out there, even the one which was with us before, or they are with us now, or they are just born, and they come, on those terms, we are not blocking anyone out. As long as you understand that our torchbearer is Dr. Lazarus Makathi Chakwera, and we are running to end problems of Malawians, and we are committed to make sure that the lived experience of Malawians changes, and they actually see the benefit. As long as you are like that, come join us. We'll move together.